Kagailian, mapaspasaran iti Baguio City ti epekto ti enhanced southwest monsoon kan Tropical Depression Luis. Nagbalakad matlang ti pagasa a posible a makapasar iti panaglayos kan panagragay ti dagaga po iti agtultuloy a panagtudo. Report manipod kani Christine Bornolla-Sabaway live. Christine. Jordan, agtultuloy ang mapaspasaran iti Baguio City ti epekto ti hanging habagat ken Tropical Depression Luis akim mapuyan ang nagbalinan ita a low pressure area. Agmalmalaman nakapasar iti panagtudo ken adapay imot na nga angin iti Baguio City. Sigon iti pag-asa, epekto daytoy iti enhanced southwest monsoon, wenno habagat, ken Tropical Depression Luis ang nagbalinan ita a low pressure area a posible a marunaw ita nga aldaw. Actually, ito yung effect ng na-enhance na southwest monsoon. So nakaranas tayo ng hanging habagat at of course yung mga heavy rains na natin naranasan yesterday until today. Actually, naka 190.2 millimeters tayo for the whole day. Una, andin kapag nakadulot ka na, nakapag-record ka na ng 150 or more, may possibility na may mga landslide sa mga na-identify na landslide prone areas. Gaputa na pigsa iti tuduan na pasaran, posible amang itunda daytoy iti landslide ken panaglayos. Iti agdama, bambantayan ti pag-asa ti baro a low pressure area iti RUAR ti Philippine Area of Responsibility iti West Philippine Sea. Iti forecast ti pag-asa may samot laang daytoy arason no apay a makapasar ti Northern Luzon ken Central Luzon ken ti kabangibang pay a lugar iti panagtudo ken angin aging Biyernes ita alawas. Iswa nagpalagip da iti panaganadag iti umili tapno maliklikan ti anyaman nga insidente. According sa forecast ng pag-asa, yung ating synoptic information ay magpro-prolong ito until Friday na tayo ay uulanin dulot ng southwest monsoon. Huwag na sana sa tayong lumabas dahil delikado. May mga flood, mga landslide prone areas tayo na maaring ma-occur magkaroon ng mga landslide at kung wala naman tayo importante nga pupuntan sa labas, huwag muna tayong lumabas dahil delikado because of this southwest monsoon and of course the tropical yung mga low pressure area natin. Iti agdama suspendido ti klase iti amin na level iti syudad ti Baguio ken kabayatan na one lane passable latta agtaltalin na a one lane passable ti Marcos Highway ken naka temporary close mat iti Cannon Road kadagiti non-resident. Palagip ti pag-asa doble a panaganad ng runa kadagiti motorista. Christine Bornolla-Sabaway para iti Pagilian. Pagyamanan iti dayta live report Christine Bornolla-Sabaway.